imanana dunya aman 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 Indonesia Indonesia Raya aman amin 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 ya Rabbi Rabbal alamin amin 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 wa ya mujibas sa'ilin. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Buka halaman 3 sesuai dengan apa itu pengumuman bahwasanya surat itu ada susalis ya ikhtirobu hadili mungkin moderator tadi kering maaf ya iya betul nama-nama. Bismillahirrahmanirrahim. Saya butuh kitab gimana nih surat gue nyemai tapi awakmu ya level cuma aku. Oke. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid-dharain. Ardan susalis. Utawi pelajaran sing nomor 3. Ad-darsu as-salisu. Iftiraku hadil ummati iku pecah ilah umat ala salasin ing atase telu. Masa bakni nalan 70 firqatan apane firqoe golongan. Jadi pelajaran yang ketiga ini nanti membahas menjelaskan tentang iftirak, perpecahan umat Islam yang menjadi 73 golongan. Nanti ini kunopo mawon nanti dibahas. Tapi saat ini kita lanjutkan. Sebenarnya hadis-hadis yang menjelaskan tentang iftiraqul ummah itu masih debatable. Ada yang mengatakan hadis tersebut sahih. Kenapa sahih? Karena banyak perawinya, banyak perawinya. Dan hadis ini masyhur, ya. Masyhur, terkenal hadis ini. Biasanya digawe apa? Melegitimasi golongan ini ya. Jadi sing hadis ini orang Ahlussunnah tok, gak NU tok. Syiah yang go hadis ini, Mu'tazilah yang go hadis ini. Yang ngomong, yang ngaku-ngaku ya sing ngajian, sing siji. Ya bener orang kecap nomor loro, mesti kecap ya nomor siji kan. Nah, kan tadi cuma kita hanya berikhtiar menjadi yang satu ngaji. Gitu. Banten keputusan panggil meja modern akhir. Walaupun seperti itu, jumhur ulama mengatakan hadis ini sahih. Pas sebagian kecil dari ulama yang mengatakan hadis ini tidak sahih, diantaranya karena tidak dibahas oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim gitu aja. Cuma Yusuf Warduri ya pernah mengatakan justru hadis ini sebagai faktor perpecahan gara-gara hadis ini. Cara Yusuf Warduri. Tapi ya kita mengikuti ulama kita, ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Ada yang mengatakan bahwasanya
hadis tentang iftiraqul ummah niku sahih. Wa'lam anna usulal bid'ah wa'lam lan ngerti sira anna usulal bid'ah sak temene kawitane bid'ah asale bid'ah fil usuli ing dalam usuluddin akidah kama kaya keterangan dan darokan mutu hikmah al ulama usul ulama ya rajimu iku balik ila sab'atin maling pintu. Terus sebenarnya induk dari firqah niku wonten 7. Dan ini merupakan cuplikan dari kitab Bugyatul Mustarsyidin. Dan sudah saya cek memang seperti ini. Cuma yang akhir-akhir ada tiga baris itu tidak diikutkan oleh baca cuma yang mengatakan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu ada 3 tahap, 1 syariat, 2 thariqah, 3 akidah. Usuluddin dalam Ahlus Sunnah itu ada 3 fase syariat, thariqah sama akidah. Itu 7 dok. Nah 7 ini nanti berkembang menjadi 73. Nanti berkembang menjadi 73. Tapi sebenarnya kemunculan firaq-firaq ini atau golongan-golongan ini itu semangatnya adalah semangat politik. Asal mulanya adalah semangat politik. Diawali pada waktu masanya Khalifah Ali bin Abi Thalib itu muncul karena ada perang sivil, terus muncul namanya Khawarij, muncul yang namanya Syiah. Kalau Syiah itu orang yang mencintai Ali, tapi cintanya terlalu, bahkan seperti umatnya Nabi Isa. Dalam mencintai Nabi Isa itu tafrid, keterlaluan. Jadi ada timbul kata-kata anta dua anta, kamu adalah Tuhan. Ada kata-kata seperti itu. Kemudian ada lagi Murji'ah. Murji'ah itu sing kono. Cara dene ku ngono. Murji'ah iku kono ora melu. Nanti Khawarij ya bener, Syiah ya bener, ya. Tergantung Gusti Allah ape berburon roko ya lah, surga ya lah. Itu sing jenenge Murji'ah boko. Nah, Khawarij ini sing nemen nggih. Khawarij niku selalu mengatasnamakan hukum Allah. Selalu mengatasnamakan hukum Allah. Nggih kados Khawarij zaman sakniki niku selalu mengatasnamakan hukum Allah. Lampinung sumuni hukum Allah. Sing diarani Khawarij muhakkamah. Khawarij selalu mengatasnamakan hukum Allah, bahkan menghalalkan darah muslim. Jadi Khawarij itu karena kekecewaannya dengan keputusan Sayyidina Ali, kemudian dia membentuk relawan jihadis, ya cara bahasa ini jihadis. Sisi dikirim materi Sayyidina Ali, sisi dikirim materi Muawiyah, sisi dikirim materi Amr bin As. Karena pada saat itu penggede-penggede, pejabat-pejabat yang punya pengaruh besar itu 3 itu. Amr bin As yang menjadi gubernur Mesir, ya, Amr bin As.
terus Sayyidina Ali dan Muawiyah. Cuma sing berhasil sukses niku Ibnu Muljam sing ditugasno materi Sayyidina, sing sukses niku tok, sing loro ora sukses. Katanya Muawiyah malah justru yang menguasai kekhalifahan setelah sepeninggal Ali sing diarani Bani Umayyah atau Bani Muawiyah. Sebenarnya Muawiyah Bani Umayyah. Al-awalu taika kawinan al-mu'tazilatu iku mu'tazilah. Al-qailuna kang padha berpendapat di anal ibadah lawan sak temene kawula khaliqu iku wong sing iso gawe akmalahum tekno sapa mu'tazilah ar-ru'yata ing wayu jibuna lan majib no sapa mu'tazilah apa ing ganjaran wa ikobaran seksual. Wahum mutai mu'tazilah disyuruna iku 20 berkotan akan bil qol. Nomor 1 golongan mu'tazilah. Mu'tazilah niki iftazala ya tazilu nggih. Artinya apa? Uzlah, menyendiri, menyendiri, diwili, kita jaraya tazilu, orang injal gitu, injal kan awakmu. Dia punya pendapat, punya keyakinan bahwasannya hamba Allah, manusia, makhluk manusia itu bisa menciptakan pekerjaannya sendiri dalam arti tanpa adanya campur tangan Allah. Itu mu'tazilah. Jadi awak mau mangan ngoten niku, lho karep-karep dhewe ora usah karo Gusti Allah. Ngoten. Itu mu'tazilah. Beda dengan Jabariyah. Jabariyah kabeh itu Gusti Allah. Maling, ya sing maling Gusti Allah. Aja ngepruhi aku ora Gusti Allah ngepruhi. Niku Jabariyah. Tapi kalau Mu'tazilah itu mirip dengan Qadariyah. Itu Mu'tazilah yang mengatakan bahwasanya manusia itu bisa menciptakan perbuatannya sendiri tanpa adanya campur tangan Allah. Ini bahaya ya. Nah, Ahlussunnah apa? Nah, Ahlussunnah kepenak. Ya ora Mu'tazilah ora Qadariyah, ya ora Jabar, tengah-tengah. Ya ana ikhtiare, ana tawakal. Dake yang disebut Ahlussunnah. Nilai sing aman, tidak terlalu ekstrim kanan dan tidak terlalu ekstrim kiri. Itu Ahlussunnah wal Jamaah. Ya kaya awake dhewe iki Ahlussunnah wal Jamaah. Ya ana ikhtiare, ya ana tawakal. Nah, cara Mu'tazilah ngoten. Kowe nak nglakoni apik ya wajib diganjar, nglakoni elek wajib disik. Nglakoni apik berhak mendapatkan reward pahala. Nglakoni dosa wajib mendapatkan sanksi. Ahlussunnah mboten. Niku urusane Gusti Allah, ora urusane menungso. Nah, Gusti Allah ridho tidak jadi masalah. Nggih. Niku nak cara Ahlussunnah wal Jamaah. Beler kaya apa nak Gusti Allah ridho. Tidak jadi masalah. Mulane
Dungane wong NU mesti inna as'aluka ridho. Gitu. Percaya nyatane malaikat malik kerasan nonton rokok ya. Di kono surga malah mau bingung deh. Ngoten niku kamu mboten purun. Wis gentelan karo ngono. Mau nek kene penak-enake betah aku. Mulane jangan sampai perbuatan kita itu menjadikan agama sebagai agar hanya halal. Gitu. Gara-gara halal jihad, ini muncul animasi yang kurang ajar. Gitu, halal nikah, mending cewek mantel. Sekarang nih halal jihad kan ya kurang ajar. Kayak bola-balik itu agama menjadi korban dari perbuatan pemeluknya sendiri. Umpama orang yang jihad, orang mungkin ayal jima ya ada. Ayal nikah. Paling onone ku sapa ya? Paling anane ku wong sing suara apik, tukang kori era pas diundang ngaji, syukuran ngaji, habis berbarane ku kok. Tahu nih, tahu promo. Tak berarti rumah apa kejar-kejar. Kejar itu piye karo dia. Lho kok kejar-kejar emangnya belum nanggungnya sedang ngene piye. Bisa ngoni PP ora pergi ngono yo. Hayya bina kan udah sih. Aneh-aneh terus piye, Bang. Iku lho sing diarani bid'ah mazmumah. Bid'ah yang tercela, minimal makruh, maksimal haram. Ya, minimal makruh, maksimal haram. Terus Mu'tazilah juga mempunyai pendapat dia itu mementingkan akal dibanding dengan wahyu Al-Quran dan hadis. Nah, Quran ini apa sih itu? Orang iso di tinemu akal, yo sing Qur'ane sing ra dikanggono. Akale sing dikanggo. Niku model Mu'tazilah. Lah Mu'tazilah niki mangke berevolusi, berkembang biak atau apa? Pitik. Berarti kira 20 firqa antarane ana firqa Fasuliyah, ana Hudailiyah, ana apa Muhammadiyah, ana wis akeh pokoke 20 pancen mboten hafal nggih. Wow, kok hafal ora amplop. Ayo. Wasiliyah niku pimpinane ku Wasil bin Atha. Wasil bin Atha niku muridnya Hasan Basri. Hasan Basri niku waline Gusti Allah niku. Sufi sejati niku Hasan Basri. Abad kedua atau abad ketiga niku Hasan Basri. Hasan Basri niku putrane Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah niku anak angkate Kanjeng. Terus anak angkate Kanjeng Nabi asale Buddha. Zaid bin Harisah niku anake Buddha. Cuma diangkat Kanjeng Nabi dados anak lu dana kok iso ngalime kaya Hasan Basri. Hasan Basri ini kurang-kurang yo keturunan Buddha. Tapi ngalime iso kaya mau awake dhewe. Keturunane wong merdeka tapi uteke terjajah. Jadi otak kita masih terjajah padahal keturunannya wong merdeka. Benten kali Hasan Basri itu keturunannya Buddha. Tapi otaknya sangat brilian. Hasan Basri. Ya duwe murid sing jenenge Wasil bin Atha. Cuma Wasil bin Atha itu murid sing kurang ajar. Jadi Wasil bin Atha itu pernah berbeda pendapat dengan Hasan Basri, kemudian dia mendebat gurunya. Setelah mendebat gurunya terus gawe majelis saingan.
Jadi pokoknya asal basi teh pojok mriki pas Widianto nang pojok kono. Sak masjid. Udah kurang ajar gitu. Gitu. Terus mendirikan fahamu tasi. Terus Odin Pandri Mulanjilah niku Wasil bin Atta yang merupakan murid. Ada dilanjut tak, Mandek? Halo, ada ya? Ini kok buat apa mas? Iya, makanya namun mantok bisa ya. Jamin mas. Iya dua tahun berapa? Ini kehapus pak. Halo? Ini kehapus. Dan mungkin kan ada kaitannya dengan Twitter dan BBM juga. Oke, ini atasanmu. Iya kak. Wasani baikkan kaping pilu asyiatu syiar al-mufridah tukang kepeko ihub bisa dina Ali Karramallahu wajhah yang dalam senang Sayyidina Ali Karramallahu wajhah wahum utawi syiah isnatani iku loro wa isruna lan 20 firqatan apane firqah sing nomor loro golongane firqah umat Islam iku Syiah. Syiah niku sinten? Syiah niku golongan sing terlalu mendewa-dewakan Sayyidina terlalu mendewa-dewakan Sayyidina Ali. Mulai darane kubune senenge niku takrik, kepeko. Nggih, senenge niku takrik, terlalu berlebihan. Bahkan jadi wow seperti yang saya katakan sampai timbul ucapan anta huwa sampai seperti itu. Niku Ali. Ya seperti yang saya tadi katakan, sebenarnya faktor kemunculan golongan-golongan firqah di dalam Islam itu semangatnya itu semangat politik, bukan semangat hati. Berhubung pilihannya wis dhewe terus gawe ajaran dhewe. Wis pokoke kudune ra padha. Iki ngono. Kan apa? Nah. Nggih ngoten niku. Tapi awake dhewe ora usah ngono. Nggih. Bahkan Syiah niki kebangetan niku ngantek nyelek-nyelek sahabat saliyane Sayyidina Abu Bakar yo dielek, dicap menggosok. Abu Bakar menggosok jabatannya Ali. Umar yo ngono. Utsman apa meneh? Nggih, malah diarani KKN nggih. Utsman kan memang khalifah yang terlalu lama menjabat dan juga memang gubernur, menteri-menterinya niku meh rata-rata kebanyakan dari keluarganya Utsman. Tapi awake dhewe Ahlus Sunnah menang iku ora urusane awake. Mergane ana bab min hasanatul abror sayyiatul muqarrabin. Niku termasuk bab bagus kebagusane utawa perilaku apike wong sing apik-apik, perilaku eleke wong sing takorup, wong sing dekat karo Gusti Allah. Elek apa ya apa nak cerak ya dianggap. Kita betul. Mulane dene sayyiatul muqarrabin awake dhewe ora tidak punya hak untuk mengevaluasi
sayyi'atul muqarrabin. Contohnya apa? Nyalahno Nabi Adam. Nabi Adam niku maksiat karena melanggar perintah, karena melanggar larangan Gusti mboten angsal. Mergane niku masuk pada bab sayyi'atul muqarrabin. Perbuatan jelek yang dilakukan oleh orang-orang yang dekat dengan Allah. Kita tidak punya hak untuk mengevaluasi, untuk menilai. Dados ngoten. Dados Syiah niku bodhinge karo sahabat saliyane Sayyidina Ali niku sangat-sangat benci sekali. Bahkan napa niku ning mimbar-mimbar Jumat, mimbar-mimbar khotbah niku sering digunakan untuk mencaci maki sahabat dan ulama selain di luar golongan mereka. Terus iki kados sakniki. Jadi sejarah akan terus berulang seperti zaman saiki di Indonesia. Kemarin pada waktu Pilpres, mimbar-mimbar Jumat kan orang jadi wasiatut taqwa tapi sebagai orasi politik, gitu, sebagai mimbar provokasi atau sani. Zaman dulu nggih ngoten, ngantos Islam niku dikuasai oleh Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Setelah Khalifah Umar bin Abdul Aziz berkuasa, piyambake memerintahkan menertibno para khotib. Ditertibno. Nah, khotbah ora usah ngelek-ngelek kono, ngelek-ngelek kene, terus dikon maca. Iku lho sing biasane diwaca nganti saiki. Khotib niku lho. Ketika akhir robah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaa'il qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum. Nah, niku merupakan perintah dari Khalifah Umar bin Abdul Aziz disuruh kepada para khotib pada zaman dahulu untuk dibaca pada waktu khotbah. Gue ngelingno. Nah Gusti Allah iku perintah iku ihsan, ora kok isa, ihsan ora kok isa. Perintah kok gawe bagus, ora kok ngelek. Makanya zaman isih moten. Sing do khotbah iku do ngelek-ngelek sahabat, do ngelek-ngelek orang di luar golongannya. Ya wis koyo dhewe nganane iku lah. Saiki sik kete wis ora ya kan. Wis rada adem nang nganane kan jian nang khotbah mesti ngelek. Kalau nanti khotbah malah khotbah. Jumatan teng hidayat itu kan kuatan awak iki. Ngelek pemerintah. Ngoten. Lah piye Pak? Salat sak ora tak baleni aku mamang. Aku tak baleni. Aja aku jarak kayak roti, jadi takut kayak wong gini wong. Ternyata memang benar. Dia selalu menghujat pemerintah. Itu pasti. Karena benar betul-betul baca rono. Baca sekali-kali Jumatan. Kono. Kurang ketemu aku kuli lupa aja kok malah minggu alirane. Yo ora aku dhewe isi ya. Ngono ya. Gitu. Niku. Kemudian wasalisu utawi kang kaping 3 ya iku Syiah malah pinten 22. Ana Syiah Rafidhah, ana Syiah Ismailiyah, ana Syiah Imamiyah. Akeh kok ngantek rolikur. Nak sing rada bener iku Syiah Rafidhah utawa Syiah Zaidiyah. Syiah Rafidhah Zaidiyah niku bener senang Sayyidina Ali tapi tidak terlalu berlebihan. Dia tidak mau memaki-maki sahabat selain Sayyidina Ali. Abu Bakar yo mau ngelek-ngelek,
Reng Umar yo mau ngelek-ngelek, Reng Utsman yo mau ngelek, mau ngelek-ngelek. Iku. Wasani sutai kaping 3 al khawariju iku khawarij. Nah niki ku aliran Islam sing paling berbahaya. Al khawarij. Al mufridatu kan kepeka fi budi aliyin ing dalem geding ali. Al mukaffirati kang ngafirno lahu maring ali waliman lan kedue wong aznaba kang nglakoni dosa sapa man damban ing dosa kabiro kang gedhe. Wa hum utawi khawarij isyruna iku 20 firqatan apane firqah. Sing nomor 3 aliran dalam Islam niku aliran Khawarij. Aliran Khawarij. Khawarij niku duwe jargon utawa duwe keyakinan bahwasannya hukum Allah di atas segalanya. Terus kudune ana pertanyaan yang muncul, hukum Allah sing kepiye kan apa sih? Apakah kamu bisa percaya orang nabi kok muni hukum Allah. Mengawai dhewe niku umat Islam setelah Nabi Muhammad itu hanya apa? Kali aku sini. Keputusan yang kita ambil niku bersifat ijtihad. Ya mungkin bener, ya mungkin salah. Tapi awake dhewe punya keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah akeh bener daripada salah. Cuma kita tidak pernah napa niku membawa-bawa nama Allah di dalam kepentingan golongan, selalu membawa nama Allah di dalam kepentingan golongannya. Khawarij ini timbul karena kekecewaannya terhadap Sayyidina Ali yang menerima tahkimnya Muawiyah. Niku Khawarij muncul karena kekecewaan terhadap Sayyidina Ali ketika menerima tahkimnya Muawiyah. Daripada waktu perang Siffin ke pasukan Muawiyah itu terpojok, kemudian mengangkat tahkim dengan Al-Quran, mereka ngejak rekonsiliasi, sehingga timbul ada yang setuju dari prajuritnya Ali ini, ada yang setuju, ada yang tidak. Sing setuju timbulnya karena itu tidak sependapat dengan keputusan Sayyidina Ali. Mulane diarani Khawarij, khoroja artinya keluar metu nggih. Nah awakmu kan metu. Seminggu ping 3 nggih. Asik. Niku Khawarij. Dan Khawarij ini yang nantinya membunuh Sayyidina Ali dengan mengutus Ibnu Muljam. Khawarij. Ya. Dan Khawarij niku menghukumi Sayyidina halal darah menurut mereka. Menurut Khawarij Sayyidina Ali itu halal darahnya. Mulane terus dipaten. Nah, neo Khawarij sudah muncul di Indonesia, sing tergabung dalam ISIS ekstrim kanan. Itu menghalalkan saudara sendiri. Islam menghalalkan darahnya saudaranya sendiri sesama Muslim. Selamat dulu. Jadi perangnya wis ora karo wong kafir, ora karo Amerika, tapi karo wong Islam iki. Itu neo Khawarij. Mergane dia punya keyakinan akidah orang yang melakukan dosa besar hukumnya kafir. Orang yang melakukan dosa besar hukumnya kafir.
Nah, awake dhewe kan boten gitu. Dosa gedhe nanti belum tobat sepuro Gusti Allah yo ijib diarani Islam. Lah wong ora hadis mangkana akhire ucapane iku la ilaha illallah dijamin masuk surga. Umpama dhewe mulai cilik nganti tuwa umur 50 bencolenge kaya apa ya mendem ya medhot ya judi. Tapi pada waktu ape mati delalah ucapan terakhir yang dia ucapkan itu kalimat la ilaha illallah. Ya ora jannah. Mereka yang dihitung oleh Allah itu nihayatnya, bukan hidayahnya. Mulane diarani wali nek wis mati, mereka yang dinilai adalah nihayatnya, yang terakhir, bukan permulaannya, tapi yang akhir. Ya wina cara Khawarij, wong kok zina langsung pateni. Padahal termasuk minal kabair. Minal kabair kan zina. Melakukan dosa besar. Halal caranya. Nah, cara Khawarij pakok firqah sing keluar dari mana alihi wa ashabi yang menikah ahlu sunnah wal jamaah. Dan memang tugas kita untuk mengkonter aliran-aliran seperti itu. Bina apa? Bina keberlangsungan Islam niku tetap abadi. Nah, mereka-mereka yang menguasai, demi terjadilah timbullah Islamofobia. Gitu. Wong gedeng karo Islam kok dipobiani. Yang lucu, sing nimbulno sapa? Ya Khawarij niku wau. Yang menimbulkan istilah Islam fobia, guru-guru kelakuan Khawarij yang menjadi dampak, yang terdampak adalah agama. Ngoten. Sing zaman iki umpama kok tidak ada peristiwa apa itu petamburan, saya yakin Nikita Mirzani tidak akan mengucapkan statement seperti ini. Kita betul. Saya ini tidak membela Nikita Mirzani loh, ya. Walaupun saya mengidolakan. Betul ya. Kami Pak. Jangan ya. Ini kok guyon ya, kita itu guyon. Itu seperti itu memang terkadang yang merusak Islam ya memang dari dalam itu, dari pemeluknya sendiri. Al-Islamu guriban wasayakudu guriban. Itu. Kemudian ini namanya Khawarij terpecah menjadi 20 firqah, ono Jahmiyah, ono akeh lah. Kula mboten apal. Nah, pengen mengulas tentang napa niku turunan atau evolusi dari setiap firqah. Nggih, makin terlalu lama. Nggih, terlalu lama. Itu awake dhewe tahu secara garis besar. Jam 7.20. Acara Gus Bahar Kiai diatur. Cara Gus Bahar, orang Gus Bahar. Nggih monggo diatur monggo. Nggih. Tak terus nang siji ya. Kan lumayan. Warabi utawi kang ngamel al-murji'atu iku murji'ah. Akan berpendapat di ana usah temene kelakuan layan dulu iku ora bayani ma'al iman sarta iman maksiat atau apa maksiat walayan to'at wa utawi murji'ah khamsu firaqin iku 5 pira-pira firaq golongan sing yang keempat murji'ah mbuh ra roh cara wong ku mbuh iku
Cina punya keyakinan iman itu tidak terpengaruh dengan perbuatan manusia.